ciang ci ni maw, den ciang i WM hun sungah Lai Siangtho kam ngah simte maw, tuate hih Bible study man khit ciangin ah tuate letsong kipia ding hi cih. A khatna, a nihna, a thumnate letsong kipia ding a, a sim khempeuh zong letsong kipia ding hi cih maw. Hih Bible study ka man khit ciang tua na kinging khin khian bo naupangte. Ina, tuni tak kei zong Bible study ngah kha ka ciang. Ngah kha ka ciang ina, nakpi takin ah lungdam ei. Ina, i bang gen nuam ka hi hiam cih leh, tuhun mihingte i nuntakna sungah maw, bang hang, bang hang cih khat pen om thei mahmah e. Tua ciangin thu um mite sungah hoih mahmah, ngamtat khong zong hoih mahmah napi in, a hiang haksatna tuak veve maw. Tua pen bang hanga le kici thei e. Tua ciangin tuni tak pen bang hang mihoihte tungah haksatna tung hiam? Mihoihte tungah haksatna tung se hiam cih khat e maw. Ina ken hih tengah bel zong gen kei ning in, den ciang Bible study a cia Lai Siangtho sim khawm ngiat ding e maw, sim ciatciat ding ina. Bang hang mihoihte tungah bang hang haksatna tung se hiam cih khat e. Bang hang ngai tam ci kithei nuam mahmah i ciam maw, mihingte pen na khat hi peuh la. Bang hang hi den kei ciangin. Tua ciangin bang hang mihoihte tungah haksatna tung se hiam cih. Hih Lai Siangtho mun li mun nga tawh en khawm ni maw, bang hang ahi ta maw cih Lai Siangtho sim leng hong kithei ding ahih manin ah, tuate en khawm ni cih. Tun a i masa penpen in ah bang en ding hi hiam cih leh, Peter masa a lian 4 a neu 12 maw. Peter masa a lian 4 a neu 12, Lai Siangtho bu i pua hia? I puak a le. Peter masa a lian 4 a neu 12, nang sim phot ni ei le. Ka itte aw, note upna hong kize-etna hangin gimna haksatnate na thuak man a thu lampi kei unla, na lungkham ngaihsun kei un ci. Khatvei sim lai ni ei. Ka itte aw, note upna hong kize-etna in gimna haksatnate na thuak manun a thu lamdangpi in ngaihsun kei unla, na lungkham ngaihsun kei un ci. Bang ci a leh, na upna uh, gimna, na haksatna, na thuakna uh bang ci, thu lamdangpi in na ngaihsun kei un ci. Lai Siangtho in maw, haksatna khawng i tuah ciang pen thu lamdangpi a ngaihsun lo ding ci. Tua pen bang hiam cih leh, ka it tate aw, note upna hong kize-etna in ci ve. Ka tanu ka tapa in ah bangzah ta nong um hiam ci-in ah Pasian in ah hong ze-etna zong ahi theihna maw, hih i Lai Siangtho tungtawn a kimu thei hi ci. Tua ciangin ah, na lungkham ngaihsut kei un ci ve. Mihingte in kilungkham thei ahi na. Tua ciangin i Lai Siangtho bang bang ci, na lungkham ngaihsun kei un ci. Hih gen nuam ing ei. Tua ciangin ah a nihna bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Timote nihna a lian 3 a neu 12na sim leuleu ni. Timote nihna a lian 3 a neu 12na. Sim ciatciat ni maw. Timote nihna a lian 3 a neu 12. I mu hia? I muh le sim khawm ni ei leh. Khrih Jesu tawh kipawl in Pasian deihna bangin a nungta nuam khempeuh in bawlsiatna a thuak ding uh hi, ahi hi ci. Hih teng pen A na koih ni maw. Bang ci a leh Khrih Jesu tawh i kipawl in Pasian deihna bangin a nungta nuam khempeuh in bawlsiatna a thuak ding mah uh hi ci ve. Tua ciangah bang hang mihoihte tung haksatna khong tung hiam cih pen hong kidot ciangin ah i Lai Siangtho in bang gen cih pen i lungsim ei mahmah zong i theih ding thupi sa ka hih manin ah tuni-in ah hih Bible study ah gen nuam hi ing cih. Tua khit tak ciangin ah, Korin nihna a lian 4 a neu 17 le 18na sim ni ei le. Korin nihna a lian 4 a neu 17 le 18. I mu hia? Korin nihna a lian 4, a neu 17 le 18. Khat, nih, thum. Tuhun laitakin tomno sung lungkhamna ka thuakte uh in, ka thuakna uh sangin nakpi takin a lianzaw tawntung minthanna sung hong tunpih ding hi. Bang hang hiam cihleh a kimu thei nate a mitsuan ka hi kei uh a, a kimu thei lo nate a mitsuan ka hi uh hi. A kimu thei nate tomvei sung bek kimang a, a kimu thei lo nate a tawntungin a kip hi, ci ve. Tua hi ciangah hih lai munah tu khat veivei ciah i leitung nuntakna haksatna i tuahte pen ahi tawh a man ziau ding kisa. Pasian in bang deih hiam? I mailam a ding mate, tua la phuakte in ah nung ciang a vekpi i theih nading hi ci lo hia? Nung ciang a vekpi i theih nading hi, nung ciang a hang i tel nading hi ci ven maw? En pen khat veivei ciang midikte in haksatna ahi zongin ah a tuah ciang a bang ci a le ci kingaihsun kha thei leitung mite in a bang ci a le ci en tel zo lo, a hang thei zo lo e maw? Ahi hang hih lai munah ei tua i ngaihsut ciangah a tua laitak, i tuah laitak le leitungah i tuah laitak thute ka bek kingaihsun kha e. A mailamah bang hun, bang hunah bang hong piang ding cih pen kingaihsun kha lo in ah tua bangah kiom thei e. Tua pen Pasian in bang deih hiam cih pen en tel lo e maw? Tua hi ciangah tu laitak, tu hunah i thuak khak, midikte i a tuah khak thu cin hi maw? Nang le kei thu um mahmah napi i tuah khak haksatnate bang hang, bang hang ken tuak kha ka hiam cihte hi zaw lo a, mate a hoih lama na khempeuh pen Pasian in hong gelsak ahihna, Pasian in tu laitaka nang a ding le kei a ding a hoih lo penpen na sak na leng zong Pasian in hong gelsak hi cin na ngaihsut khak hun zong om kha thei mah inteh. Ahi zongin Pasian in a it a tate a ding a sia a gel lohna i Lai Siangtho tungtawnin ah kimu thei hi cih pen gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Late nambat 119, tang 70 le tang 1-na sim ni. Late nambat 119, tang 70 le tang 1-na. I muh le sim ni le, khat, nih, thum. Nangma ngeina kipte ka sin theih nadingin gimna ka thuak pen kei a dingin hoih mahmah hi, ci. Aina, gimna ka thuak pen bangci, kei a dingin hoih mahmah hi, ci maw? Tua pen bang at bang hang, nangma ngeina kipte ka sin theih nadingin, ci maw? A tawma lai na ngaihsun hi leng, Pasian i zia pen i tel theih nadinga i haksatna, i gimna, i thuakte pen kei a dingin hoih mahmah hi, ci Late lai-at pa in maw? Tua cianga gimna khawng, haksatna khawng a tuakte pen bang hang tuak a le ci zong, mi hoihte tungah a tuah ciang lamdang i sak het loh ding, mi hoihte tungah bang hang haksatna tung hiam cih tak ciang hihte tungah kimu thei hi ci. Tua khit ciangin ah Roma lian 5 a neu 3 pan 5-na sim ni le. Roma lian 5 a neu 3 pan 5. Hih Lai Siangtho mun pen tha ngah mahmah i ngei maw, ne sim khawm ni. Roma lian 5 a neu 3 pan 5 i mu hia? Haksatna i thuah laitak nangawn in i lungdam veve hi. Bang hang hiam cih leh haksatna i thuak zawh hatna piangsak a, thuak zawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, ama hong pahtakna in lametna lianpi hong neisak ahihna thu i thei hi. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guan ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi, ci. Amen. Amen. Hi mawk hi ve, tua pen hih haksatna in, hih i lametna a tawpna haksatna in bang hiam cih leh, i thuakna te lungdam veve hi ci. Haksatna in bang hong piangsak hiam cih leh, thuak zawh hatna ci maw? Haksatna khawng pen i tuah cianga haksa i sak i deih loh pong mawk hang, tua i haksatna in thuak zawh hatna hong piangsak hi ci. Zong hi pah takpi e. Mihing khat limlim pen haksatna a tuak ngei lo, a neu a kipan haksatna tuak ngei kei leh a gol ciang tuak vat leh thuak zong lo e maw. Tua ciang haksatna in ah bang hiam cih leh haksatna in ah thuak zawh hatna, thuak zawh hatna hong piangsak hi ci. Tua thuak zawh hatna in bang piangsak leuleu hiam cih leh Pasian pahtakna piangsak leuleu ci maw. Tua thuak zawh hatna in ah Pasian pahtakna ngahsak hi ci. Hong ngahsak a ci. Ama hong pahtakna in bang hong pia leuleu? Lametna hi toto e maw. Ama hong pahtakna in ah lametna lianpi hong neisak hi ci. Tua khit tak ciangin Pasian in eite tungah hong piak Kha Siangtho tawh ci e maw. Pasian in eite tungah maw, Pasian in eite tungah hong piak Kha Siangtho ci. Tua Kha Siangtho pen kuan hong pia? Pasian in hong pia. Pasian in eite tungah a hong piak Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guan ahih manin ci e. Ama itna hong guan ahih manin ci. Tua pen kua? Pasian in Kha Siangtho hong pia. Tua in eite sungah ama itna hong guan ahih manin, hih lametna in, hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi ci. A tungah i et tak ciangin i haksatna pan hong pai suksuk, hong pai suksuk hi zen ahi ve. Tua ciangah haksatna khat veivei ciang i deih loh hang pen mihing pen a kisam hi mawk hi ve maw. Haksatna khawng i deih loh hang, haksatna khawng i deih zenzen loh hang kisam hi ve. A hiang kideih masa vet lo e mihing ten. A hiang i Lai Siangtho ah en hiang kisam mawk e maw ei. Tua ciangah haksatna in thuakzawhna piangsak. Tua thuakzawhna in ah bangci, Pasian pahtakna piangsak maw. Tua Pasian pahtakna panin lametna om toto na hi mawk e maw. Tua dan in ah hih bang hang midikten haksatna tuak hiam hong kicih leh zong Pasian phal hi mawk e maw. In mihing ci le sa tawh midikten pen haksatna tuak lo ding, migiloten tuak ding cih khat lungsim khat a om ahi hang. I Lai Siangtho i sim teh, mete, midikten bang hang haksat tuak kei le kilawm hi napi in bang hang tuak hiam i cih teh, i Lai Siangtho tungtawnin hih bangin ah kimu thei hi cih pen gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Rom a lian 8 a neu 18-na sim lai ni. Rom a lian 8 a neu 18-na. Rom a lian 8. Tuhuna i thuaknate pen Pasian in a hong piak ding minthanna tawh ka ngaihsut khop ciangin gentham ka sa het kei hi, ci mawk ahi ve. Maw, tua khit ciang Galati a lian 6 a neu 9-na sim lai ni. Galati a lian 6 a neu 9-na. Tua i mu hia? Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun a tun ciangin thaman i ngah ding hi, ci hi. Tua ciang mi hoih i cihte na hoih zong sem uh hi ve. Ahi hang bang hang haksatna bang hang tuak uh hiam cih takteh, i Lai Siangtho in ah bang na ci hiam cih leh, a hun a cin ciang, tua dena ka gen mete. En tu laitaka i tuah pen tu laitak hi vat ding, tu laitak hoih vat ding, tua dana kingaihsun kha e. Ahi zongin a dena i gen nung ciang a vekpi i theih nading hi ci. Na hoih i sep a midik a hoihtak Pasian mai-ah kilawm kituak in ah i om thei, a om thei mi khat na leng zong haksatna na na tuak lua hi cih pen i tel ding. Tua in ah bang hiam cih leh a hun a tun ciangin ah thaman ngah ding hi ci. Tua a hun ding pen en thei lo, Pasian in hun a sak ciangin ah thaman a ngah veve ding ahihna zong hih haksatna tawh kizawi tawnin ah hih tengah a gen nuam ka hi hi ci. Tua khit tak ciangin hih tengah tu dena i simna Rom a lian 8:18-na ah, tuhuna i thuaknate pen Pasian in a hong piak ding minthanna tawh ka ngaihsut khop ciangin gentham ka sa het kei hi, ci. Thu um mite i ngaihsut mahmah ding maw. Ei thu um mi nang le kei zong tuak lo ding kici thei lo. Mailamah zong i tuaksa zong om, mailamah zong tuak lo ding ci kuamah kithei lo ve. Tua ciangah tua haksatna, kei piangthak ing, kei Pasian ta hing i cih kici hi tek mah, kuamah peuh i pianthak zenzen hang haksatna tuak lo ding kici lo e maw. Mi hoih mi dik. Pasian mai-ah nang mihoih hi khin, midik hi khin. Bang hang? Jesu hang, Jesu sisan hang a mang mihoih midik hi khin. Ahi hang tua ahi zenzen hang haksatna tuak lo ding cih pen kigen thei lo. Tuak ding cih bang mihingten kigen thei lo. Ahi zongin tua haksatna maw, haksatna sungah Pasian in ah ei pen a lungke cip ding, ei pen a thanem cip ding hong deih vet lo ahihna le, hih haksatna i tuah ciangin ah a hang hi zaw lo in Topan ama deihna bang le aman eite hong zang nuam lua in ah hong sek zong hong hi thei maw. Tua khit ciangah thu hong hilh zong hong hi thei. Tua pen i telsiam mahmah ding le hih haksatna i tuah tak ciang i lungkiat het lo ding. Tuni-in ah hih Bible study ah gen nuam ing. A tawpna penpen ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, Hebrew a lian 12 a neu 5 pan 6 sim lai ni. Hebrew a lian 12 a neu 5 pan 6. Hebrew a lian 12 a neu 5 pan 5 le 6 sim ni aw. I mu kim hiam? I mu le sim ni le. Pasian in note tate hong ci-in hong hanthotna thu mangngilh khinta na hi uh hiam? Pasian in note kiangah ka tate, Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsun kei inla, gimah hong piak ciangin lungkia kei in. Bang hang hiam cihleh Topa in a it mite thuhilh a, ta taktakin a ngaihsut mite a ta hi, ci. Amen. Tua ciangah hih lai munah thu um mi nang le kei pen leitungah i nuntak sungin ah haksatna khat peuhpeuh i tuah tak ciang i lungkiat het lo a, aw Topan kei hong it zaw ahi ve maw, Pasian ta taktak, Pasian tanu taktak ka hi ve, Pasian tapa taktak hi zaw ka hi ve maw, Topan ka lamkhelh dingin ah hong ka lamkhelh khak ding ahi zongin ah mailam a ding Topan kei a dingin ah a hoih lohnate mukhin ahih man kei hong kem in ah hong hilh in ah hong tattat hi zaw ahi ve maw ci-a i theihtheih nadingin ah tu-in ah midik Pasian thu um nang le kei in zong haksatna i tuah tak ciangin ah i lungkiat het lo a, Pasian in kei a it taktak a ta hi zaw ka hi ve maw ci-a i san theih ding hi zaw hi ci-in ah tuni-in ah Bible study tungtawnin ah a kigen hi hang ei. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tun WM hun sungah maw, tua pen i mente pa lo maw, men hun sungah amau menten tattat a hong pia lai ding e. Tua pen WM hun sungah, WM hun sung lian amah kha khat a ni vei hun kinei cia maw. Tua hun sungah Lai Siangtho simte ci-in ah tua pen ko, Nu Sawm Dim zong hong pai inla, ko ngel bel a ciamteh hi lo ka hi uh maw, ko kong piak uh hang. Ko tungtawng a ngaihsun kei unla, a ciamteh pen mi khat a om maw, a kiseh hi-in ah, ahi zongin ama in ciapteh bangbang ko hong pia ding hi ung cih maw. Tua hong gen nuam ing ei. Ina a sim khempeuh zong maw, a sim khempeuh zong a kiciamteh dandan a hong pia ding hi ung cih hong gen nuam ing ei le.